Bab song bahai tongbai wansugo norok jotono kahno tongbai nanai bab song tini kaisa video norok jotono nugoi mankana abo tini bai hingke 2 din kha o video hingke nukmani dongor tv o jung jotono nukbai khana kobangma borok no naikha video tini bai 2 din kha video ang norok kicha phunugano norok sawai manai bo video obo khanai nai dikija Dabo busazu khorong nung ro bir mano klai leja umar bcc brai ni khorong sa umar so ya brai busa kai jeng na gosia ma bai nogo no pono ka to lo gosia pra goi nog ni barin dawo tala ro gosia bai to ni jakha maya kare bu ma bu farong ni yang ni simi yo goi khari thangai bini busai busuni nogo thangai tongo kya ya bulo sa kham ya undui klai ma bai dabo bisal bon han borsa khalo sangai jagai tongai yo khorong nei bibi bai bahno se Tinang ni kong no wan sok lai pelai no kirma ham lai sa bibi bahno sa sanin di porsara wa kok tama manoi bishal gor sa kham no go thangui shogoi kya hingke nor khanai mankana ang pura khana reli aso kajakna soili ani bagoi nijene ma phabai kasik bujak maya golo kharoi sa kham nogo golaika যে বোমা বুফানো চুং মানে ভগবান গড ডাইরেক্ট চুংবাই বাক্সা টংফায়ানি বদলা মা বাবানি রূপে চুংবাই বাক্সা দङ বসানি বাগৈ বোমা বুফা খালাইমাইয়া এমন দুনিয়া সামুং করে হয়েছে বসানি বাগৈ বোমা বুফা হিনজাকনাই jesuk phan ganang borok bai bulainani jesuk hoki saka toi himnani o khomota buma bufani dong tabuk jung nuk nai naikhe nugo buma bufa hinjaknai rok bosa butuini future sanamnani bagoi thuyai chayai nogok korui phano chugya phano samung tangoi chini o gorib ni busano no baksa agartala town pordeu baksa Guwahati rohoro buinogo hajira samung tangoi buni nogo cement saploi sabne bagai busani bagai tamke busani future busani bobishot no kaham khaiklang nani chaito buma bufani khushi tomba busani future no set khai klang mangkha buma bu fate nangya baksa buma bu fasao norok no anma babu no sao norok no bahai khlai klang nani jung thui thamaya golo bahai ka chanai jung thui asakang norok no mungsa suda khai klang mano abo jotto buma bu fano sao tamko bosa buma bu fane naharmung no bosani dream success khainani bobishot Apa bukan kubur saya nungyai maso 10,000 maso 20,000 busa butin relai. Piaba o video kai belai khas samani video. Je charai chikon cha umar soksugya. Komse kom buri busana kaina ni thanga kai atharan ne chlai gobang. Kom mani no athar kong nasinang nai jasa kap. Tini sei chikonsa cherai no kaioi bini bobishot no nosto khlaina phaising thangoi tongkha obuma bufa tini obusa kaijaknani tamno hinu saise maya family no bhake maintain khainai obo saise maya kho bukra bai bhake tongnai bo obo saise maya kho nukhum jalungnani thakai nukhumno naikolnani thakai amaso sohosya chini je experience buma bufani nogoi je chung experience chung mani ni tini sei sarai chikonsa botang sawi manai ha arte ko kubangma tongko tini buma bufa papa jena thang tong yadamo je busano bohogo chuoi asairi oi tu bunai se buma bufa no busani bobishotno ondokaro khikla nai dong bono buthana nai tong haise bo sarai chigon sabo kajak thanga bo tamung nai belewana ma singsa haise ngabo busani kaham
naiman dak laika busano khusi kai nukhan ke kha tong tong mani dak laika amo ha nungpono poto por liria siklang na ready ha nukung samrok manani osu phan khanani ready bono nang abo pondo nailia kaijak kainani jamai manani jamri manani jamai juk manani songsar nadi ani iya tabuk 32 kubangma borok sabo parawo burangka ang bura dangka ha ani omukhang naisako bura haida matong no tini burangka juno bura sanamnai sabo 10-11 বছর নিচে রাইব কাইজাখা হ্যাঁ কুংটুইসি ককই দং খুবিনি সাকনি রিস কান্নাসি কাহামগা রুমিয়াখো আমার সে কাইজাগয় বসা বাংলাইজাক হ্যাঁ রিকিচিং মিচিক आं थाइजों सामानि हाय दुखुं तामन हिन बरक साइमियाखौ बरक खासि सिया खुंके आनयं दादु omborok si bura sanamble ang burang yakho heje ang sak ang tabu mejoting yakho je ang nukhung chalok manano hinai an bihikno ang pali oi manano hina ang sak ang poito sai maya ko heje ani o confidence phayako buije sapano sai tongtung dunia nono jas hakolo khiklai nai klai thangmoni pore nono yagromba haike soiti sanai borok khub kom haije খুব কম মাননাই গোবাংমা বরক সানাই বইজে সাফানো সাউই তংসু বইনি যুক্তিনো নানানিকা কগিয়া তানাদি অমবাং সাইয়া হাইফানো হাজারো নন 10-15 জনালে নন কাহাম যুক্তি নাই চিনি জ্ঞান দংলে না ব বরক নন কাহাম যুক্তি ব বরক হামিয়া যুক্তি নং সাইমানা দরকার তিনি খরচা বরকনি বুসাজুক bini bufa bumani nogo masabo masayabo buma bufa hai kotor to tong bana botong jau phiaba jodi ang bo bai kaijak mani yagulo ani nogo phai bo abani slai tebo kaham ga ma tong yangke ang busai hinjak nai afro sajak nai chari mai akai tahani kaijak rizum ri mai akai tahani kaijak afro anu logi sab tong no sala kebo to tong no kebo tong lak baksa borok abai ke jukti ru nono khiklanan bagai angmon wansugo sung sak bihikno pusi manani o dom phaya engke bihik sihik wansuna dorkar kore tini ang sungnamu sungo o chala je kaijangna he chala o burui bai o charai chikon sabai o chala butui chala mo je bo bini mokol puskango bo nuklia da ani je kaijangna ni burui mani abo belai cherai ang abo musangya abo beaini omo ungya omo wansumung phalia da sar ochlani ochla wansumung guruidano angkamo belai wana khaije belai wana kha charai chukonsa bujago kaije ani bujagoi kharoi thangoi se bahanok kharok mas kharok susuka bin gana chujak sito kebo kore hospital kaije ani bu buma buwa butui buma bu phangkana mo buka sekal haje nakar de ano haje tini buma bufa no hai sajak dengo apo busani future wan sunai buma bufa ya mo sungsani jolma jolsa kotor abono naharoi wan sugoi kok sanai buma bufa abo amutui गोबां मा आंनि फ्रेन्डनि खुक्तिबो आं खानाखा एकबार बनो कायनानि हिनो बो बिएड बायखा फिया बखै कायजांना मुसुंगिया फिया बुमा बुफा देलि बनो फेर खायो नों थैथांदि कायजायाखै आरनि कुदि मुखां सितरा बुरि चुकुंगै तंखा नना नानाय तंगलाक अमो कायसा बुमानि बुफानि बुखुक्तै अक ani friend ano sai khana bo burui do burui bin future ro bokha kuno musa khlainani musungo tekisa tongoi job khayoi bo interview ro ri tong haino buma bo phaka bono chapre
jora jora bosao ang thui thana musung onai jo abo kaisa pressure bosan hori oi dong norok buma bufa hinjaknai rok jodi nai tongkai kono dino busano suda sung bablu nungtam khlaina musung nini future ro mating nungtam khlaina musung nini future ro jodi bini naharmu kubui kubui hingkengkai bini asal sok hingke nungbono aro support khlaita phiaba jot je bo step namani abo hamya digi thangoi tongkai aro kha chung bono protect ma khai hoise mana ma kai nai tini usarai chikonsa bono je kaina nayo bo kaijak thangkai busang nai abo tini masao haise kok sitra hai tini busano naikol nani busano achairi nani himmot bini sak tora tongo charen sago thui thanai bo haise thui thanai bini jindagi pura khotom tini abhai lamo tlango toni kha buma bufa charen belai khasa ga haise nuga angle khasa juga haise asu charai chikon sano ma ang tini se ব্যক্তি 32 বছর বরকনি ang si kaijak nani gangke kirimane haingo haise ang bihik no bahek lai tuidul nai ang si saime ko future ro mane nukhung bahek lai tisai tlangnani ucharai sigonsa tom saimane bo bahek bo bukha pai kainani bukha phagya suak somoi nungnani jamai noi to bukhor chai mosana nei la haino bele ang mo jamai jung mangkha ang mo jamai mangkha buma bufa hingke nadi chung buma bufa no chung buma bufa je chuno rimani chuno je jindagi rimani chuno je sungsar phangmani abo chung buma bufa no kusung le kusung tongo chung soi maya haise chung buma bufa no ribai maya nung koটি dollar hisab nung rifano chung buma bufa je chuno rimani o borong ni man thaino chung tese kipiloi rigoi maya china so okat kore nung je suk officer kotorong di nung je suk montri ungdi nung prime minister ung to ni nung rigoi maya buma bufa omono hino buma bufa chung jotono saiman are an mas hawo chung buma bufa hinjang narok an busano bufuru kainani boforo tam khlainani abo chung siu hinjo an busa tam musung goi tong oba ang an busani mukhang nai sikana ang sawai mano an busa tabu siklangkha an busa no tabu kainani upojuk tongkha abo buma bufa bebak sawai mano haije kubui buma bufa ke bisi kok salia kubang ma kok saka haije ang bono paithago sanai ma baba hinjaknai rok norok an video nai tong khangke kono dino phana busano force ta khadi nung ma kaijak nai nung doctor si mang nai nung police si mang nai amai force ta khadi nung bono saka doctor si nung maung nai hinai bojo de master nong na musung tong khai ha nung bono police ungdi hinai nung sawi tongo bo cricketer sing na musung tong khai nung tong khai nai nung bo jesuk pano por dibo master digi bin bukhatas thangala bin bukhasi cricketer ungani bo doctor digi nung bono jesuk pam por didi bo ayango bin bukhasi koroi bo ungna musungu tamo teacher nge nung force khaimani bai bo udang no ba manya khoroksa borokni thane ang khana mani busaju je dino result bini buma sai rohakapo nung chini jodi first division mania hingengke nung tini nogo tasta kafadi nung nogo kafake bezalung nai haji phiaba busa juk thangka result pass tongkha second division mangkha first division malia bo muitu mangkha je an ma sai rohmani tongo ang first division jodi mania hingengke ang nogo thango onek bujak nai onak bujak nai ang tam khlaimani chakha
kotok sorai thui thanga bo haije yago marchik rombai wansung mai de abo je buma bono chabri mani be bo thuiara jodi buma bono hai saya hingke tabo manja hingke tam khaba chung next time bo mananta first revision haike buma jodi encourage khaiga hingke tini obusa kethang tongkhamu tini kuno mungsa bo ungkhamu buma bufa bul khayo haije buma bufa bul khaya emon kogya buma bufa bul khayo tini ang sana musung busa no kuno dino force ta khaide busa tam khaina musung obo saimana ni jai tokte bini nahar mung tamo bini wansung mung tamo amo saimana ni jai tokte hambai babso malai nai next video